Hello everyone, embag na rabi tayo manen, iti dayto yung na oras. At di tayo manen para iti lifeline topic review tayo itang lawas ni atang atutiko. Tablawak ti tumunggal maysa kada kayo nang kangrunana kadigiti pamilya tayo, awisan tayo ida nga makipagpartisipar ken dungeg kadagiti sasaw ti Dios ita nga oras mangbendisyon iti biag iti tumunggal may sa kada tayo iti espiritualan nga panagbiag. Ket awisan tayo kakabsat dagiti kapamilyaan tayo ken dagiti sibubukel nga adda iti pagtaingan tayo iti kasta ket na mayranod na met kadagiti espiritualan nga bendisyon ti Dios kada tayo babaen kadagiti sasauna. Ket sakbay tayo nga mangrugi kakabsat dawatek man iti mangidaulo kada tayo iti kararag dawaten tayo ti presensya ti Dios kada tayo babaen iti espiritu na ket awagan tayo ni ading wenno sis tin Oreo para iti opening prayer kakabsat. Sige kuya. So, kung mararagtay nga ron, amami ana ilangitan, iday-dayaw itinagan mo, agyaman kami kadetoy nga rabii, iti ka nagkakadwani virtually, kadetoy pinag-topic review mi itata, ket sika apo iti maiday-dayaw, kadetoy nga aramid mi, ket sika apo ti mang bendisyon kada kami iti kinasirib nga gapulaeng king ka, ket itultuloy na kami nga rod nga tarabayen babaen iti or bayat ti panag-topic review mi tata nga rabii ken I pray nga naging strong and stable iti internet connection iti tumanggal may sa kada kami ken kastamet nga mabless nga talaga digiti amin nga agbuya ken dumngeg kaditi amin nga manggaganda nga sasaom itata nga rabii. Kalik mi nga amin deti ken ka itinagan ni Apo ni Hesus Kristo. Amen. Amen. Ket sakbay tayo nga mangrugi kakabsat. Usarin tayo dito nga gundaway tapno yamamok kada kayo digiti kakadwa tayo tatang panelist no mangiburay kadakwada kada tayo kay digiti na espiritualan nga kapanunutan wenno insights no ket pagsublian tayo ni sis tin para kablaawan kaya yamamuna met ibagi na kada kayo kakabsat. So, again, gagayaman kay kabsat na imbag nga rabii tay amin. So, kahit da kay man lang awisen kadetoy nga topic review nga agbuya wenno agdengeg kadigiti mensahe nga mapalintay nga maadal babaen iti sasauna. Say lang kuya. Okay. Eban tayo met ni Jam La Cuesta. Naimbag arabi tayo amin gagayem ken kakabsat nga agbubuya kada iti lifeline topic review itata ket kaslamet lang ken itin awisen da kayo nga rod nga intay agadal sang kamay sa nga mangilipas kada iti nga topic review. God bless. Thank you, Jam. Ay bantay met nga rod ni Menchi evangelista nga mangkablaw kada tayo kakabsat. Naimbag na rabi iyo amin kagayem ken kakabsat awisan kayo man amin nga makipagpaset kadetoy nga topic review sapay kumata ag-enjoy kayo nga ag-learn kadetoy ket mailipas tayo aging gana nga malpas ti topic review. So again, thank you very much. Okay. Thank you. So dagiti kakabsat ti kadwa tayo tatanyo daytoy likod daytoy nga camera nya
ni Precious na iso naman iti kwa technical no when no camera woman. So awisan ta kayo kakabsat manen nya ag-enjoy tayo dapat no kasla padayamet no hindi makidaydaya ket at dapat take out na di ba? So kastimit detoy padaya ti Dios awis kada tayo ti Dios daytoy ket na espiritualan dagiti taraon nga kwa awaten tayo itang oras. Ket ti pagsusaritaan tayo kakabsat adawen tayo iti Hebrews 10 paki plus Hebrews 10:19 to 20. Ti pamagat na detoy confidence through the blood of Christ when no kinatalged babaen iti dara ni Hesu Kristo kasano ti kinatalged ti panagbiag tayo kakabsat iti panangi paay kada tayo panangiburay ti Dios kada tayo ti dara ni Hesu Kristo akas dalan tayo iti panagbiag ket kunana iti Hebrews 10:19 to 20 isut gapuna kakabsat nga addawaya-waya tayo asumrek as itutured iti kasasantuan adiso gapu iti dara ni Jesus. Inlukat na kada tayo ti baro ken nabiyag adalan alumasat iti kortina kayat nasawen ti bagina metlaeng. Dati pamalagip kada tayo kakabsat ti imburay ngayat kada tayo ti Dios babaen ken ni Kristo naddan tayon iti kinatalged nga umasideg nya kasano nga rod tatta iti kwa panangibiyag tayo daytoy nga parabor ti Dios kada tayo daytoy nga waya-waya naddan tayo kadimet laeng iti waya-waya nga makipagrelasyon ken ni Apo Dios waya-waya nga sumurot iti pagayatan na iti sa asumrek waya-waya nga dumalan kadaytoy nga biag babaen ken Hesu Kristo kakabsat. Ket ti umuna nga challenge tayo nga pagsasaritaan when no pagdidiscussan tayo we are forgiven through Christ's blood no napakawan tayon babaen iti dara ni Kristo nagbalin tayon a baro ken nadalos iti sangwanan ti Apo agtultuloy tayo nga rod nga agbiag anadalos iti sangwanan ti Dios iti inaldaw-aldaw ket nasawen kasano tayo nga ibiyag daytoy nadalusan tayo nga minin baro tayon iti ay iti panagbiag tayo babaen iti dara ni Kristo nadalusan tayo naddan tayon iti baro nga panagbiag dapat so kasano tayo nga ibiyag iti naldaw-aldaw daytoy nasantuan ken nadalus panagbiag kasano iti kwa anya dagiti dapat nga aramiden tayo. Umuna nga awagan tayo nga mangiburay iti revelasyon ni God ken kuana ket na ni Sister Jam. Jam? Naimbag ngarabi manen ading. Naimbag arabi imet kuya. Good evening again kakabsat. So kadaytoy point number 1 is ikunana we are forgiven through Christ's blood. And the challenge dito'y ket kasano nga ibiyag iti maysa nga napakawanan or napakawanin biyag babaen kani iti dara ni Jesus Christ. So kadaytoy nga min topic tayo kakabsat ket maadaan dapat tayo iti confidence babaen iti dara ni Jesus Christ. So mun una amin kanya ket once talaga nga namatinak iti pamakawan ni Apo Hesu Kristo ket ibiyag ko nga rod iti baro nga biyag haanin nga agsubli iti anyaman iti dayjay rason no apeng nga natay ni Jesus Christ iti cross and this is yung sin. And dapat is talaga nga ag-focus na iti new life ko ken ni Christ gumbeng nalaeng yan dapaten nga lipaten talikudanen digiti daan nga pagkatao DJ aramid iti
aramid idikwa hangko pa na amo ni Jesus Christ kasi kas may sa napakawan ket dakkel nga panagyaman. And kas may sa nga panagyaman ko ket itultuloy ko nga ro daytoy nga ibiyag nupudpud mo talaga nga napakawanen. So ay diyan aldaw-aldaw adda dita iti word ni God nga dapat no maibiyag talaga no ana iti pudpud no ag-obey ken kuana. So kanyak DJ kuya is yun nga kunanar the 2 Corinthians 5:17. The old has gone, the new has come. Awanen iti daan, numangkay adda dagiti kay laing babasit or git agar arise nga circumstances nga maipakita kay laeng DJ daan nga pagkatao ket dapat ket agad-agad nga agsubli ken di position ko kas may nga anak iti Dios and iti nga rod tapnon ag-move forward ket i-practice ko dapat iti ijay maging positive lang hangatay agduel ka DJ past or agduel kan DJ nga circumstance. So DJ kanyak kakabsat. Diyaman kami, Jam. Iti parabor mo niya, insights. Ket ayaben tayong marudmet ni Sis Menchi para sumait iti mangiburay, iti kapampanunutan na. No kasanong ibiyag na may iti baro ken nadalos ka panagbiag. Good evening again, Sis Menchi. So, praise the Lord. Grace and peace in Christ. Kakabsat. Detimate first na challenge. Agpit-feedback tas la dati ti periyaan iyo kon si Joan. So, detimate first point kakabsat ko kuna na itoy nga we are forgiven through Christ's blood. Nga tipan nakapakawan tayo kon 100%. Haan nga partial dijay pan nakapakawan ka digiti basbasol tayo ta. Dijay nga talaga dara ni Christ kot fully nan nga napakawan digiti basbasol. Siya personally. Iso nga since I received that grace nga agapu ken ni Apo Dios kot nararapat lang nga ibiyag ko nga talaga iti baro nga biyag nga nakalawlawag nga kuno na itoy nga nararapat lang nga agbalin tayo dapat nga baro ken nadalos iti sangawanan ti Apo. Ti para kanyak ti agbiag nga nadalos ket tay haanen ti kunani jam tatay kakabsat nga haanen nga suglianan tay dati nga biyag idi haan ko pa inawat ni Kristo idi haan ko pa nga na-receive DJ total forgiveness ni Christ kanya. Kas kuma adang amin digitay no kwa ag surface nga characters nga which is haan talaga nga pleasing kani God. So there should be a total nga transformation. So DJ iti makitak ditoy nga pinangibiyag iti transformed life through kani Christ. And agtultuloy nga ibiyag nga talaga iti DJ na santuan ti pinangilive iti holy life kot DJ pleasing kani God. Ano ba iti pleasing nga life in Christ kot DJ pinangi yuswat wano pinangubay DJ will ni God iti life ko. Kasi I can never please God nga talaga without holiness. Kaya DJ iti may samot kasi the more nga ag-obey na kini God, DJ met the more na met i-refine iti way iti life digiti actions ko i-refine na met na talaga digiti amin nga words nga rungwar iti lips ko. Kaya DJ iti may sapay nga challenge iti kakabsat nga haan lang nga dapat nga naganan mabilbilang lang wenno selective lang aldaw lang kumano Domingo feeling ko holy haan lang nga dapat ikasya kakabsat na dapat there should be a consistent nga pinangibiyag deti nga life nga pleasing kani God nga even
awan ti makakit kita kanyak, even in my private time when life got amin kat pleasing kanigan. So, DJ, mga kapatid, and mga kakabsat, thank you very much. Okay. Thank you, Sis Menchi. So, awagan tayo met ni Sistine. No, kasanumet ti bileg iti dara ti Diyos kanya na nga mangiparabor nga dadayo no kasano nga binalbaliwan ti Diyos ti biag na magipakita iti baro ken nadalos nga panagbiag. Good evening again, Sistine. Good evening, Kuya. So, when pud nula unay DJ kakabsat nga rod or gagayam and kakabsat nga DJ nga babaen iti dara ni Jesus Christ nga nagayos sa J Cross ket iso nga talaga iti proof DJ or assurance nga talaga nga nadalus na kon babaen iti dara na. So kasla DJ na mention tatay ni Sis Menchi nga rod nga complete forgiveness na talaga DJ in paay ni Christ kanya. So yung past, present, and future sins get forgiven di giant. So that time, iti-challenge nga ron, ket ano kasano nga talaga nga agtultuloy nga ibiyag dito yung nadalos nga biyag nga ko na iti sangwanan iti Diyos iti naldaw. So di jay panpanunutek met itatay no kasano ba nga talaga ibiyag dito So ti may isa nga talaga nga nag-speak kanya is di nga rod babaen iti tulong met lang iti Holy Spirit at the same time is DJ panagbuteng kani Apo. Kasi nung once nga talaga nga ada DJ fear of the Lord is isut mangted kanya iti wisdom. Wisdom nga ma-discern nga talaga iti makayayo ken kuana. Kung baga ket ma-discern no ana iti madi ken haanin sa kasyay. So DJ nga rod nga though adulat tamit pelang digizay adulat tamit pela digizay times nga numaminsan nga talaga ket mates ngem haan nga talaga nga agpatingga ka dijay but of course nga rod ket dijay kailangan nga talaga nga agpapuspos or agpa-feel nga kanayon iti Holy Spirit kasi di ba nga ti maysa nga fruit iti Holy Spirit is yung self-control kasi kailangan talaga di siya tapos ti kasket malisyan digiti klase iti basbasol nga haan nga talaga nga pulos nga makayayo kinikan ken babaen net lang talaga iti panangsurot ko iti will na kasi di nga rod nga isu nga talaga pa iti may isang way tapos ti kasket ma-protect na from any temptations or from anything nga talagang haan pulos nga makayayo ken ni God. So DJ lang kanya kuya gigayam ken kabsat. Okay, yamanak tin no, Sistine, Jam, ken Menchi ti challenge no. Iti muna nga challenge iti panagbiag tayo maipakita iti baro ken nadalos ng panagbiag or sakit importante talaga that total transformation niya. Kapag sinabing total transformation talaga yung inner being. That iti important yan nga ma-transform. Kasi dati inner being tayo, isumit talaga iti manggargaraw ka dito outer part dati body tayo niya, iso ti from inner being iso iti makita iti biag tayo. So nga ti makita tatay ket DJ will self will. Ating amin tawad ta dati nga rod iti kwae yung no kasano ngamin nga nagbaling narugit ken nadalo ken nagbasol iti tao kas kadagiti immo na tayo nga naganak dadan ken ni Eva J self will. Han nga pinati when no sinurot ti pagayatan ti Dios. So deti karon tatan gapot na nadalusan tayon nga deti ko napakawan tayon nga DJ dati nga biag tayo nga self will nga iso amin nga self will nga mingget narugit when no basol iti imatang iti Dios.
ma-replacean ka DJ God's will talaga iti panagbiag tayo. Iso nga ti makitak nga kwa, mangipakita iti bileg ti dara ti Dios nga agbiag no iti kinadalos ken ginasantuan. DJ masurot talaga iti pagayatan ti Dios iti abiyag tayo. Ya, hanga dito kayat tayo latan no. No di ket suruten tayo talaga iti pagayatan ti Dios. Okay? Mapantayon iti may kadwa nga challenge sa kabsat. Kuna na ditoy, we have confidence to approach God through Christ's blood. So naddan tayo iti talged nga umasidig ken Kristo gapu iti darana. Ti talged tayo nga umasidig iti Dios ket saan adagiti banbanag nga adda kada tayo wenno naaramidan tayo no diket ni Hesukristo mangisalakan kada tayo. So kasano tayo nga rod nga i-apply iti panagbiag tayo daytoy kakabsat. Wagan tayo mating kakabsat ni unahin tayo nga rod ni Sis Pensi para isot ti umunang mangiburay daytoy nga challenge. Praise the Lord. So, shock met kakabsat, daytoy point number 2. We have confidence to approach God through Christ's blood. Daytoy iti naawat tayo nga talaga through kini Christ nga addaan tayo nga talagang iti talged nga umasidag ken kuana. Tay kunan itoy nga haan tayo nga naadaan ti talged gapu iti addaan kanya tayo iti mabalin siguro nga gapu ta nasingpetak. Mabalin adan iti confidence ko nga umasidag ka ni God gapo ta ada iti knowledge ko about iti word ni God haan nga digitoy iti adaan nga confidence gapo ta ada ba iti kaya ability haan di iti lang talaga ng paay kanyak personally iti confidence nga i-approach ket mabaen ka DJ blood ni Christ ket iti challenge iti kanyak nga DJ ba ada ngamin digiti part ba iti life that I really need to really approach God ada ngamin tay kung makasanok mata nga i-approach ni God dahil sa mga digiti concerns sometimes ket maawanan ba iti confidence nga umasidag kanya na ket iti makitak nga may sapay nga hinder iti maysa nga tao nga umasidag kini God ket gapu nga talaga iti basol isu nga nasayat nga talaga kakabsat nga to really always reflect na talaga kasi without holiness nga talaga ket awan talaga iti confidence nga mang-approach talaga kini God. But DJ, it's a reminder kakabsat nga adan iti talged tayo nga umasidag kanya na nga nuan yaman iti idawat tayo kay ni Apo Dios iti tulong iti wisdom kanya na we have the confidence kaya DJ it's a really a great blessing nga DJ blood ni Christ and ket kumbaga nawaya-wayaan tayo ni umasidag ken kuana. So DJ, thank you very much mga kapatid. Okay, Sis Menchi, agyaman kami. Tayon iti may kadwa nga panelist no ni Jam para mangiburay met no kasano iti kinatalged na mangsurot iti Dios na panagbiag na. Sige, kakabsat. Ganito may kadwa ket iti nga rod, the point number 1 nga. If yan nga, napakawan na ko ket ada di confidence ko meten nga umasidig, maka-approach kini Apo Diyos through the blood of Christ. Kasi na Francis mention ito, ket paiso nga rin dumaket ada DJ, ano ganun, kumbaga ket wrong DJ mindset nga umasidig ka kas lang ada DJ confidence ko umasidig kasi na obra akti kastoy parang DJ
ano iji ko na natutuy nga nasaya at nga naarami kajay or kabaliktaran namet ket adatehaan mo umasidig kasi iti confidence da ket ay iji kumbaga handamit kasapulan ni God parang ganun ba. Ngam ti anak met kanak dito'y kakabsat ket iji challenge talaga nga no once nga ano ganan approaching God is with DJ talaga nga maadaan iti na insa puswan ken DJ aggapo mismo ken ti DJ ano result iti pannakapakawan na kanyak nga addaan na kun iti confidence nga umasidig ken kuana mga approach ken ni God kasi God ko nga rod isu na he already forgave me and hanak nga ti agdudwan nga umasidig ken may sapay gayon kakabsat nga na anak ket DJ ko na nga in position or possession ada ti confidence ko umasidig kasi adda anak ti kakastoy ka siya nga awan met iti pilpilyan ni God nga umasidig kanya na kasi amin ket adda iti ayan nga able kuma umasidig babaen iti dara ni Jesus Christ. So kanyak dito'y met kakabsat is ano ganan ti panangasidig ken ni Apo Dios ket panangsurot met ken kuana. Ken iti pagayatan na haan lang nga umasidig no adda iti masapul ko wenno adya dawaten haan lang umasidig ka po iti blessings no ket di i-take by DJ challenge nga in obeying wenno pabaen ti panangsurot ko ken ni Apo Dios ket adda dagitay masabat nga mga challenges kasyay. So all the more nakpay nga umasidig ken ni God kaslang kumano adda dagitay kaslang tay nibaga di point number 1 no adda pa dagitay instances nga makapagsubli or instances nga ag-aanan dagitay maisub kunan tay maiparang dagiti character nga madi. So dapat ket i-acknowledge lang talaga kumbaga i-remind ti self nga I am already forgiven kumbaga dagos nga i-approach ni God adaan ti confidence nga umasidig ken ni God haang nga gaputa inaramid ko daytoy haang nga kaslang ano lang nga tay babaen lang iti words nga ano. So DJ lang kanyak kakabsat. Kanyak lang ko. Kasano nga tamet ti kinatalged ni Tina niya nga nga iti bileg ti dara ti Dios no ken iti biag na nga umasidig when numangsurot iti pagayatan ti Dios. Tin? When gagayem ken kakabsat, so nalawag med ituyen nga awan sa bali nga talaga ti kung mga source iti confidence ko to approach God nga talaga no dikit di babaen iti dara na laeng. So DJ nga rod ti gapunan no apeng tinatawad na kon iti amin nga nagbasulak sa ti sakit babaen iti dara na nga talaga ket isumit lang iti makaigapo no apeng nga makaasideg kanya na itattan. So kaslamit la DJ ibagada diti kadwa nga panel members and gagayem ken kakabsat nga haan nga talaga nga babaen iti DJ panagaramid iti nasayaat when whatever man nga adda kanyak itatta no diket ti babaen lang kadetoy dara na nga rod kasi no man pa adda talaga digiti times nga nagiging proud nga talaga iti heart ngen ti na-learn ko nga talaga is no kasano talaga nga umasidig pay kan kuana nga with all humility DJ nga rod nga si papakumbaba nga agserbikan kuana at the same time ket DJ no kasano din nga talaga nga i-admit ba DJ amin din nga like yung mga shortcomings before and even no anatay DJ lackings ko kasi no maminsan nga niya talaga ket adda DJ character din nga talaga pay nga makay-ayo ken kuana kasi no maminsan nga talaga ket haan ko nga talaga totally ma-acknowledge siya adda ti tendency ba nga
haan nga kasi ka confident na duma. Iso nga di si kunar ni sis mention itatay nga importante nga ibiyag nga talaga deti baro nga biyagen nga with holiness kasi iso nga talaga iti kung baga ket makay-ayo ken ni God ken iso nga red iti purpose na no apeng nga inaramid na amin deto itapnon ti kasakit dijay yung mawaya-wayaan nga talaga yung total nga freedom kadigiti amin nga bandages or manglaplapet iti panag obey ko or panagserbik ken kuana. So, DJ lang gagayam ken kaabsat. Thank you again, mga kapatid. So, napaka-importante talaga amin kakabsat iti kanya panang digiti nga kanya pamalagip iti asideg tayo iti Dios nga sino nga ron ti tao nga di na kaya talaga iti umasideg wenno kamang iti Dios iti panagbiag na no ang ranuro na kadigiti nakadung nga may experience tayo tatta pamalagip iti asideg iti panagsubli ni Jesucristo. O adda dapat ket kumang umasidig tayo lalo kanya na tawon met talaga iti sabali nga dalan tayo iti iasidig tayo iti Dios no diket ni Jesucristo. Kakas kunana iti John 14:6 nga siak ti dalan, siak ti pudno ken siak ti biag. Awan iti makapan iti Ama no hanga dumalan kanyak so nalawag kakabsat nga ti dalan tayo iti Ama ket iti panang surot ken panagtalek ken Jesucristo nya babaen iti bileg ti darana nga nang dalus kada tayo kadagiti nyaman nga kapanunutan tayo nga umasidig iti Dios na dumamin kapanunutan ti tao ket bukod na nga kinatao. Bukod nga kinasirib, bukod nga aramid nga hammet nga dagiti talaga kakabsat iti dalan iti panagdaydayaw wenno panangsurot tayo ti Dios. Nilaing Jesucristo isu nga importante detay panagdenggeg tayo ti sao ti Dios, di pamati tayo, ken di panang surot tayo si tatalget kakabsat. Okay? So mapantayon iti maikatlong challenge. Dito iti paglepasan tayo nga challenge kakabsat. We have a right relationship with God through Christ. At dati pudno a relasyon tayo iti Apo. Gapo iti pudno a pamati ken Jesucristo. So ano dagiti banag nga mangipaneknek nga adda talaga ti pamati tayo. Ana dagiti basis tayo iti pamati tayo ken Apo Dios nga. So ana dagiti banag. Adda kadi ti pangibasaran tayo ti daytoy nga lubong. Sige, sublianan tayo kakabsat ni Tin. Iso iti mangiyo na ti daytoy nga challenge. Welcome again Tin. Kuya. So, DJ ko na nangarod na we have a right relationship with God through Christ. So, DJ nga rod po no amin dati kakabsat, JDM ken kakabsat na grace amin ni God. From DJ no kasano na nga talaga nga in save from the consequence of sin, which is death, nga rod, and even DJ confidence ni impaay na kanya nga to approach Him is detoy ang karina pa nga talaga is yung right relationship ken kuana. So ana di kasi pagibayisan kunam itataya kuya no pud no nga mamati or di pamati ken Christ. So umuna amin is DJ nga ruden given DJ salvation nga impaay na kanya. Ikadwa nga talaga is DJ yung victory nga impaay na and of course DJ gospel mismo. DJ word na pelaingen ket enough DJ nga pamatcha ken isu nga talaga iti basis ko iti daily nga obedience ken kuana. So kas may isa nga insalakan na med so DJ nga roti may isa nga nakita nga impaay na is DJ maadaan na nga talaga ti right relationship ken kuana through His word. So babaen lang nga talaga iti sasaon ni Christ or ni Jesucristo kasi digitoy lang nga talaga met iti kumbaga ket panghawakak each day tapno ti kasakit uri ana iti mapasamak nga talaga is ada DJ word na nga assura ay word na nga panghawakak tapno ti kasakit all the more
ma-increase pa DJ faith, and even no adaman pa di kasi aga-rise nga talaga nga unfavorable circumstances or mga sufferings or challenges nga talaga ma-challenge or ma-test iti faith ket DJ nga anan mas isupay nga talaga iti patid care iti pamatik ken kuana. So DJ lang gagayem ken kakabsat. Thank you, Tin. Kasano katamit iti magipaneknek ken di jam iti pamati na wenno pa iti panangsurot na no iti biag na ay babaen ken Jesucristo. Sige kuya. Yan. Andaan nak iti pudno a relasyon kani Apo gapo iti pudno a pamati ken Kristo. So, ije nga rod through Jesus Christ, He is the only way talaga. Mapudno nga anda kanyak ni Jesus Christ ket haan nga imposible iti pudno nga relasyon kani Apo Dios. So, di ko nang dati ko kasano nga iti basis is or mangipakita nga adaan nag iti pudno a relasyon kani Apo Dios ket yung right focus yung ginagamit talaga iti biag nga naka-focus kani Apo Dios digitay iti agmalem ket digitay ubraen digitay schedules asya na ti pangiusaran iti oras kastamet iti panpanunot adda DJ babaen ngamin iti digitay mga plans or digitay plano iti inaldaw ket DJ nga makita no anak talaga iti pudno a relasyon kani Apo Dios. And kailangan talaga agpahisumot no once nga relasyon ket adda talaga dapat iti commitment kani Apo Dios nga mas ma-appreciate ko iti ayat na nga nakapakdakel kanya babaen iti biag ni Jesus Christ nga uray si babasol ti tao ket inted na iti bugbugtong nga anak na ni Jesucristo nga isu iti love na para kanya tayo kumbaga idyan nang in-express iti love ni Apo Dios kanya tayo kay kumet dapat nga ipakita daytoy nga ayat ko kani Apo Dios DJ syempre kasama na daytan iti evangelism, follow-up, proclaiming talaga ni Jesus Christ iti tattao kasi once nga adda ti relasyon ko kani Apo normal laeng nga kumbaga ang narigat kanya ko nga ipadamag kay isuna iti sabali nga tao tapnon isu damet ket maadaan kada iti pudno nga relasyon ken kuana. So DJ kanyak kay panagayat talaga kani Apo Dios ket dapat makita iti inaldaw-aldaw ang adalang iti challenge no struggle or trials ket ma-displease ni Apon babaen iti panunod no aramid dapat ket haan ka siya. Nije lang kanya ko. Thank you, Jam. Dinggit na yung nga rod ni Sis Menchie no kasano na tayong alukuyan ay iti kinapudno ti panagbiag na iti inaldaw-aldaw babaen ken Jesucristo. Praise the Lord. Kadating third na point, we have a right relationship with God through Christ. So pudno launay aya nga babaen nga talaga iti panangpakhawan ni God kanya kaligiti basbasol ko addaan nak nga talagan iti right relationship with God through Christ mismo. Ket having dating a right relationship ket wenno pudno nga panakirelasyon ken ni Christ addaan babaen ti pamati ken Kristo addaan nak dapat ba DJ ustumet nga panakipag communicate kanya na may sa daytoy nga nakita nga very essential iti maysa nga addaan iti pudno nga panakipagrelasyon kasi
makita ket iti maysa nga kaslang kumate ag kabbalay ayan adano ko dagitay instances nga no madi iti relationship tumunggal maysa talaga nga maafektaran iti communication and ganun din nga talaga mo't kinigad nga iti pudno nga adaan iti panakipagrelasyon kay ni Christ ket napintas na talaga mo't iti panakipag-communicate kay ni God umuna ket ikan nga talaga iti value iti panakipag-communicate iti word ni God through iti pinangsukisok iti word na ken iti pinagkararag kasi no adaan nga talaga detoy ket I believe nga napintas na talaga mo't iti pinangsurot iti word ni God instruction at agmalon so nga no makitak mo't ket iti bagik no haan nga napintas iti panakipag relate kay ni God panakipag-communicate kanya na mabalin nga maafektaran iti pinag-evangelize mabalin nga maafektaran iti pinag-follow up iso nga this is really a great reminder ito munggal maysa nga maadaan nga talaga detoy tipudno nga panakipagrelasyon kasi maging tawag nito makita na lang detoy ti ubraen itinaldaw-aldaw magiging visible na lang yan kasi no haan nga awan iti gaganay-gayan nga iparangara iwaragawag iti word ni God mabalin nga affected nga talaga DJ oras kay ni God iso nga detoy iti makitak nga pinangibiyag iti pudpudno nga adaan iti mayat nga panakipagrelasyon kay ni Apo Diyos. So, DJ ken agtultuloy lang nga talaga nga paungan pay iti tay pinang-awat iti word ni God kasi affected din nga talaga detoy mo't iti panakipagrelasyon tay kenkuana. Makurangan tayo iti pinag-meditate iti word ni God. So, DJ and yun lang kuya. Praise the Lord, mga kapatid. Yeah? Pipintas dagiti kwa revelasyon ni God iti panagbiag yu kakabsat. So nga uray sakit na-remindak DJ pudno. So ano ba talaga iti mang paneknek iti pudno nga relasyon tayo ken ni Apo. Dumaket malagip tayo lang ti Apo. No dadigiti pakasapulan when dadigiti pag dawaten. So kanya-kanya met talaga iti kwa iasideg when no kinatalgen no na dumaget natalget tayo laeng no deti masabol tayo tammo tayo nga rod nga Dios isuna awan iti imposible. So nga oray sak met kakabsat ket ko importante talaga DJ proper relationship. Pag sinabing proper relationship sa akin, yung daily communication. At nga rod, relasyon mo pangyarigam langin, dati kabalay mo, iti may isang kapagtaingan. Awang met schedule na, iti kabalay mo, no, kaanong nga kasarita niya, ida, o iti kasarita ka when no, ito no MWF, ni bakit mo, when just sound, kabsat mo, TTH ka, hindi natural lang talaga nga ko nga kay historiam. So ida iti may isang balay. So ganun din tayo sa Panginoon kasi. Noham mo nga kay historia when no deti dingdingin niya po Dios adayo ka talaga king kuana. Tahamit mabaling nga deti prayer lang ti communication tayo ken ni God. Prayer and the word of God. Importante hindi pwedeng agsina DJ prayer ken DJ word ni God. Once nga nag-prayer ka, meditate na rin, yun na rin kasi yung pakikinig natin sa Panginoon. Iso DJ nga makita tayo ano ba yung instruction ni God sa buhay natin. So it should be done every day. The more nga ubrain tayo, inaldaw, the more met nga umasidig tayo, ken mapaunig talaga iti panangsurod tayo when no mapatalged iti biag tayo ken ni Apo Dios kakabsat.
So awagan tayo met nga rod ni Jam para iso iti mangi summarize niya. Oo. Kadagiti amin nga kuha tayo challenges, summarize and application. Welcome again, Jam. Sige, kuya. Confidence through the blood of Jesus. Kadagiti talo nga ang mga topic or points. We are forgiven through Christ's blood. We have confidence to approach God through Christ's blood. Can we have a right relationship with God through Christ? Ti kadayting topic tayo dapat kakabsat, Hebrews 10:19 to 20, kat ti resulta iti pannakawaya-waya ken pannakapakawan tayo babaen ken ti dara ni Jesucristo ket right relationship ken kuana. Nga no kumanawaya-wayaanen ket DJ kumbaga maragsakan awan digitay bandages or hindrances nga sumurot ken DJ nang waya-waya kanya tayo no ket di maadaan tayo DJ grateful nga puso. AJ siraragsak ken kumbaga nalagan lang haang mapilpilitan yan nga panangsurot ken ni Apo Dios kasi ma-appreciate tayo DJ panang waya-waya na kanya tayo DJ panang pakawan na kanya tayo kumbaga DJ nga ron DJ example ni Kuya Pet tatay nga kaslang kumati pudno DJ nga agasawa ada iti relasyon da normal lang kanya dan iti DJ communication awan iti ang by schedule nga agsarita kajay talaga nga asidegen ti maysa nga tao nga pudno nga ada relasyon na kini Apo nga haansunan nga tay by schedule nga lang kajay ba nuket di DJ nga rod tinakitak nga application tayo dito'y kakabsat nga dapat nga seryosoon tayo nga rod nga i-apply is always nga i-obey tayo ni Apo Diyos no anya man digitay challenge na kanya tayo personally dapat iti life verse tayo ket Matthew 6:33 tano anya man digitay challenges along ka DJ nga panang obey tayo ken kuana adala ta ngami nga adda iti hindrances so daduma awan iti makalapod ken ti maysa nga adda ti kuno a relasyon na ken Apo Diyos tay adda talaga iti word nga pangawhawakan so daytoy kanya ubraan tayo nga DJ kakabsat ti maysa nga siwawaya napakawanen ket addaan ti ragsak confidence freely nga umasidegen ken sumurot ken ni Apo Diyos so DJ lang kakabsat. God bless. Thank you, Jam. Iti challenge ken application na awagan tayo nga roadmate ni Sis Menchi para iburay na kada tayo palagipan na tayo iti ebanghelyo ti Dios nya nga no da magkurangan tayo ket awisen tayo manen Jesucristo iti panagbiag tayo tapno nan anay nga masuro tayo iti biag nga daking kuana. Sis Menchi? So, naimbag manen nga rabi niyo gagayem ken kakabsat. So, pudno launay aya nga italged tayo ket agapo ken kini Kristo ket atalged babaen iti dara na wenno dara mismo ni Jesucristo. So, nusubyanan tayo ngamin ket idi panawen idi haan pay nga dimteng ni Kristo wenno haan pay nga adimteng iti ipapatay na ket talaga nga mangisagot na nga talaga iti daton wenno tay offering tapno no mabalin nga tay karnero wenno baka so sin offering isuna nga i-offer da ijay temple ket dating nga daton iti dating nga daton nga idaton da ket offering I mean ket daytoy iti makadalos nga talaga iti basbasol da ngem no paulit-ulit syempre talaga amot nga unending nga talaga aya iti pinangidaton da iti mabalin nga karnero no anyaman iti kaya da nga daton ken ni Apo Dios ngem praise God kasi nakalawlawag nga talaga daytoy sao ni Apo Dios mismo kadaytoy nga text tayo iti Hebrews
Hebrew 10:19 to 20 nga kunanakot isut gapuna kakabsat nga adda waya-waya tayo asumrek situtured. Ayan na. Iti pasantuan adiso gapo iti daran ni Jesus. Inlukat na kadatayo iti baro ken nabiyag adalan alumasat iti kurtina. Kayat naasawen ti bagina metlaeng. So, dayto nga talaga iti nangi paay kadatayo iti ni Apo Diyos mismo iti nangi paay kadatayo iti regalo tapno mawaya-wayaan tayo iti basol. Tangamin dayto nga basol kakabsat ket daytoy iti nakaperdi nga talaga iti panakirelasyon tayo iti Dios. Daytoy nga basol iti nakaiyadayo tay relasyon tayo mismo ken kuana. Ket gapu iti basol daytoy iti makalaped kanya tayo nga umasideg ken ni Apo Dios mismo. So nga adda nga talaga dagitay guilt nga mabalinnak nga ta nga umasideg ken ni Apo Dios kasi managbasol nakmet. No adda nga kasya iti kapan panutunan ninyo kakabsat ket daytoy iti mensahe ni Apo Dios nga babaen iti dara na nga nagayos iti krus ket nabayaran ang aming nga basol tayon. Nakaklaro-klaro daytoy kakabsat ijay umuna nga Pedro 3:18 nga babaen iti dara ni Cristo ket napakawanan dagiti amin nga basbasol tayo. Mabalin nga iti past, present ken future sins ket pinakawan amin daytoy ni Apo Dios. Nulaeng patsem daytoy ang naimpapusuan ken masapul nga talaga nga awatem ni Christ mamati ka nga talaga iti biyag mo nga nilang talaga Kristo babaen ti darana ket mapakawan ken maawat tayo iti baro nga biyag nga agapo ken kuana. Ket kakabsat no sikat ta nga agbuybuya haan mo pay nga inawat nga naimpapusuan awan pay DJ assurance kaniyam nga umasideg ken ni Kristo adu pay lang dagiti guilt kaniyam iti pusong hangka nga makaasideg narigat para kaniyam nga umawag kaniya na daytoy iti oras wenno gundaway nga i-commit mo iti life mo ken ni Christ ket kayat ka nga i-invite iti maysa nga prayer nga mamati ka dapat nga 100% napatawad na ka ni Apo Diosen. Haan nga partial ti pan nakapakawan na kanyam haan nga tay since mulang idikalman haan met lang nga tay since mulang tata o diket ti 100% forgiven. Ken patsem dapat nga babaen iti darana ket maadaan kan iti confidence nga umasideg ken kuana ket babaen iti panamatim ken kuana nga naimpapusuan maadaan ka iti pudno nga panakirelasyon tata. Ket ngarud agdumog tayo gagayem ken kakabsat ket i-invite kayo iti prayer of acceptance accepting Christ iti life tayo akas Diyos nga manakapakawan ken Diyos iti amin a biag tayo. Let's pray. O Apo Diyos a managayat aminek nga siak ket managbasol. Adu Apo dagiti pagkurangak ken ka. Ngem agyamanak tagapu iti daran ni Jesucristo ket napakawanen dagiti amin nga basbasol ko. Mamatiak nga ni Jesucristo ket anak mo nga isuna ket natay para kadagiti amin nga basbasol ko. Ngem nagungar metlaeng ti maikatlo nga aldaw. Itatta agdesisyonak nga awatek ni Kristo akas Dios ken mangisalakan iti biag ko. Agyamanak ti pannakapakawan kadagiti amin nga basol ko. Agyamanak met iti confidence nga i-approach ka iti life ko ken iti pudno nga relasyon nga naawat ko. Tulungan nak Apo nga agbiag nga makaay-ayo ken ka ken tulungan nak nga suruten
iti pagayatam iti biyag ko. Daytoy ti kararag ko, itinagan ni Jesucristo nga apo mi. Amen. So agyaman na, kagayem ken kakabsat. Praise the Lord. Thank you, Sis Menchi. Iti panangi buray mo, iti Ebanghelyo ti Diyos. Ken at sapay ko makakabsat, napalagipan tayo. Dagiti adal, ken nasasaw ti Diyos nga mangiturong kada tayo iti napudno nga panagbiag kakabsat. Ket toy ti pamalagip announcement, kadagiti mabalin tayong nga aramidan niya. Basta kung iti lifeline, iti every Wednesday, maawis kayo kakabsat, nga agbuya kada ito'y paset kada ito'y lifeline. Tapos sa dadagiti lifeline na review topic tayo, iti kada Webes, hingga na iti Martes, iti kakastoy nga oras kakabsat. Maawis kayo met, iti day in prayer and fasting, iti kada Sabado, iti umunang Sabado, iti kada bulan, every first Saturday of the month, kakabsat. Ken Freedom in Christ, FIC, so naubra dito kakabsat, iti Kalman, no? Every last Saturday met, iti kada bulan. Sunday worship service, dati Sunday worship service tayo iti 8:30, iti bigat. Face-to-face, pabalin met iti live via Facebook and YouTube kakabsat. So awan iti rason tayo nga hantayong makapag-meet o when no, makapagsimba kakabsat. So dapat iti pisol tayo, pisol class every Sunday, 1:30 p.m. kadigiti agtultuloy nga agro ken ni Christ, no? And iti maramid nga Luzon Leaders Regional Conference hinton August 26-29, ket maawis amin dagiti kakabsat, dagiti agro-gro iti biag na ken ni Kristo, lalo dagiti agro-gro ang kas disipulo wenno leaders, ano? Ken apo Dios. Okay, agyaman na kakabsat, ket iti panaglepas tayo dati itatang aramid, ket ilepas tayo babayin iti kararag, awisan tayo manen ni Sis Tin Oreo para iti panaglepas nga kararag kakabsat. Sige, pray na yan. I will lead in prayer. Father God Almighty, we praise you once again, O God. Yaman kami, kadetoy nga nalpas nga topic review mi, ken kastamet kadigiti baro nga naadal mi, babaen iti sasaom, at yaman kami, iti panakawayawayami, kadigiti amin nga kasulan mi, ken kastamet iti daram nga nagayos sa J. Cruz, tagmiti kasakit, madalusan kami kadigiti amin nga marugit nga aramid ni ket agyaman kami met apo kadigiti amin nga dimngeg ken kastamet kadigiti nag-accept nga talaga ka as their personal Lord and Savior of their lives, nga talagang agtultuloy damit nga agtulnog iti pagayatam, ket agyaman kami manen kadetoy nga impaay mo nga bendisyon iti tumunggal may sa kada kami, ken kastamet iti wisdom nga impaay mo iti tumunggal may sa kanya. Ket nga rod dadon niya rod dito amin ken ka, babaen iti nagan ni Apo ni Jesus. In Jesus. Amen. Amen. Oh, praise the Lord. Talagang nga naiisem dagiti panelist, dagiti basta di Domingo, ket talagang nga kunya nararagsak. Kasi di ba may talaga iti adati Kristo iti panagbiag na kakabsat. Iso nga kasta kayong tumayt niya, no, na tumunggal may sa kadatayo, ket agro, no? May sublite relasyon tayo na po. Okay? So, praise the Lord mga kapatid. And ganun din kay Precious. Thank you, Precious. Na, mabaling ka lang tamad ti kwa. Ag-text ka lang tadto yan. Tapno malagip da ka.
Okay, siyak ni Kuya yung pet. Nagpagada kayong kakabsat. Baka mo kayo. 14. O, 15 seconds. Checkmate ni Adin yung ate yung atin. So, praise the Lord. Dito nga topic review. Jam. Shakmet, ti kabsat yo, ni Jam. God bless everyone. Thank you. Nancy? And this is Menchi signing off. Thank you for listening. Kadwa tayo gayam. Dati kabsat tayo nga din Dennis niya. Oo. Brad Dennis, agyamang kami. Itili ko diti camera. Ken ni ko wen adda iti pagdadayang kakabsat mapal kami pa kita sapay kumat nag-enjoy tayong lahat ano. Okay, God bless everyone and see you again next Sunday. Bye-bye. Bye. God bless. Okay, 1 minute tayo mga kabsat. Huwag mo na kayo mag-off.